1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Madame, Monsieur, bonsoir. Ravi de vous retrouver. Mais au-delà, c'est un devoir pour moi de vous informer. À cette heure, c'est le flash d'information sur Savan TV. Et pour commencer, l'Assemblée législative de transition du Burkina Faso examine depuis ce matin le projet de loi sur la réorganisation agraire et foncière. Ce projet, adopté par le gouvernement burkinabé en février 2025, vise à améliorer la gestion foncière en renforçant le rôle de l'État. Les principales innovations de cette loi incluent la réaffirmation du droit de propriété de l'État sur les terres, la possibilité de déléguer la gestion foncière aux collectivités locales, la reconnaissance des droits coutumiers via l'attestation de possession foncière rurale et l'interdiction pour les étrangers de posséder un titre de propriété sur les terres rurales au Burkina Faso. Et cette fois-ci, c'est le ministre de la Culture, des Arts et du Tourisme, Pierre Gilbert Ouedraogo, à travers une note qui exige désormais de toutes les artistes et professionnels de la culture burkinabé d'informer les missions diplomatiques et consulaires du Burkina Faso dans leur pays de destination avant tout déplacement à l'étranger pour des activités culturelles. Cette mesure a pour but d'assurer une meilleure coordination, de valoriser la culture burkinabé à l'international et de garantir leur protection hors du territoire burkinabé. Le ministre les appelle à faire preuve de responsabilité et de patriotisme pour une représentation harmonieuse et efficace. Et à l'occasion du forum d'Assouan, les ministres des Affaires étrangères des pays de l'AES, Mali, Burkina, Niger et de l'Égypte ont tenu une réunion le 20 octobre 2025 pour discuter d'un partenariat renforcé entre la Confédération de l'AES et la République d'Arabe d'Égypte. Le ministre égyptien a exprimé la volonté de son pays, portée par le président égyptien, de renforcer la collaboration et de développer des partenariats avec les États membres de l'AES, notamment dans les domaines des infrastructures, de l'investissement et des relations économiques et stratégiques. Le président égyptien souhaite également rencontrer les plus hautes autorités du Burkina, du Mali et du Niger. Le ministre burkinabé Karamoko Zamari Traoré, lui, a salué cette initiative tout en insistant sur la nécessité que toutes les initiatives soient conçues et mises en œuvre de façon concertée avec les pays de l'AES. Il a réaffirmé que l'AES est ouvert à tout partenariat sincère et respectueux. Les deux parties se sont engagées enfin à poursuivre les discussions pour approfondir la coopération entre l'Égypte et les pays de la Confédération de l'AES. Madame, Monsieur, c'est tout pour cette information dans sa version française. L'information vous revient dans un instant dans la version mooré. Saban TV r yɛtba pʋʋsame tɩ sũ-noog tɩ d paam yãmb wakat kãngã la sẽn zʋʋgr rẽ sõma ne tõnd tɩ lik kiba wã n taa tɩ yãmba wakat kãngã yãmba Saban TV antenne nambã zugu pipi wilgda yãmb tɩ Burkina Faso député rãmbã a tɩ yibeoog n daara b lagmame na n sudg n kelg taaba n gese yaa sẽn na yɩl n tõoge n vʋt b sẽn boonda tɩ projet de loi wã da tɩ yaa na-kẽndr sẽn na na lagm n vees n gese na-kẽnd kãng pʋgẽ me wilgame tɩ gos nera sã n wa tõog n dɩka wotone yaa me tɩ a na yɩ sababo tɩ wala leta wã t'a sã n yaa ne soolem tẽn-gõngã zugu le n paasd yiib soaba wilgame tɩ leta wa tõe n dɩka wa tẽn-gõngã goam yɛl wotone n tõog n bas sã n yaa ne kademsã tɩ bãmb me tõoge n ges tɩ yel-kãng manege leb n paasd beene wilgame tɩ rong mik nanamsa b yaa neba sẽn na n tall pãng sẽn kẽ ne tẽn-gõngã soolem wɛɛngẽ sẽn na n tɩ baase wilgame tɩ sãan pa leb n tar sore n tõe n wa ra sã n yaa ne zĩig wotone yetɩ a yẽ so sa tɩ tɩ tẽn-gõngã wɛɛngẽ Burkina Faso kaane dɩl yaa tẽegame tɩ yaa fiibre wã sẽn loog la Burkina Faso tẽngã taoor dãmb ra tɩ gos neera yaa rɩk no-kãnga la segdame t'a la kẽng député rãmbã tao tɩ bãmb lagm bees n gese n yaool kõ sore yaa bees kãngã pʋgẽ me la député rãmbã sẽn bɩ yibeoogẽ tɛk ka wotone wã. Wakat kãng tɩ wilgdame tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta kɩbg sẽgre la rog mik kʋremda yɛla wilgame tɩ bãmb me yiisa mono koɛɛga pʋgã wilgame tɩ sã n yaa ne neb ninsã sẽn get n tʋmd wala rog mika la kʋremda tʋʋm Burkina Faso leb n paas wa yɩ n yɩneba pa leb segd n yi kẽng wa tẽn-kengã na n tɩ yel b na tɩ maan wa rem buudu tɩ b sã n pa tog wala Burkina Faso no-rɛɛs n be wala goabg n beene wã ye. Wilgame me tɩ na-kẽnd kãngã sẽn dɩka yaa sẽn na yel n tõog n koglg tõnd dɛɛm dɛɛmdba tɩ b sã n wa kẽng wa tẽn-sẽnga bɩ Burkina Faso ne rɛɛsdba sẽn be b tẽn-kãng pʋgẽ wã mi tɩ Burkina Faso kam wa beene n na n deeme tɩ rẽme koglgã na n talla pãnga. Yaa rẽ so tɩ ministrã wilgdẽmba tɩ bãmb tẽedame tɩ rɛɛm dɛɛmdba b na n yɩa neb sẽn na n yɩ tɩ b wʋndba n tõog n sake tɩ bala yaa bõmb meng koglgo la Burkina Faso tẽngã taoor dãmba rata. Wakat kãng tɩ na wilga yam tɩ sẽn tũud ne sɛk b sẽn siglge tɩ boond tɩ Forum d'Assouan wilgdame tɩ Burkina Faso, Mali la Niger sẽn na n taab tɩ boond tɩ AES wilgame tɩ yaa tẽmsã tãabã taoor dãmbã n dat tɩ minis dãmb wa n tʋg n yeg taab wotone n na n yeg sã n yaa ne Egypte tẽnga taoor dãmb tɩ b tõog n gese AES ne Egypte tẽnga sẽn tõe n tall pak n taare t'a yɩ nafr to-to d sã n ges wala Egypte minisrã wilgame tɩ bãmb Egypte naaba b yaa neda sẽn sɩd tar nonglem wʋsg ne AES tẽmse la sẽn wa tɩ yɩ ratame tɩ bãmb ne AES tẽmsã tõog n tall pak n taar sẽn kẽnd ne wa meebã wɛɛngẽ sẽn kẽnd ne wala arzegsa tʋʋm noya a taab wɛɛngẽ tɩ na yel n yɩ sababo tɩ AES tẽmsã me leb n paam pãnga n yɩ wa wotone tɩ bãmb Egypte me leb n paam pãnga n yɩ wotone. D sã n kelg wa Burkina Faso ministre ning sẽn geta Burkina Faso la tẽn-zems zoda yelle, Karamoko Zamari Traore sẽn zẽ koɛɛga wilgame tɩ na-kẽndra yaa sõmbo tɩ AES tẽmse a na n tar pak n tar sõng ne Egypte tẽnga wotone. Delle wilgame tɩ AES tẽmsã nin-buiido bãmb me na leb wa yã taaba n bãng sã n yaa ne bõe ning sẽn be bãmb daabã pʋgẽ ne Egypte pak n tara tɩ bala Egypte sã n wa sak wotone tɩ b na n na taab maan pak n taare a yaa bũmb sẽn na n tall nafa. Egypte rãmb me na n paama b rẽega, AES tẽmsã me na n paama b rẽ wotone. Delle d sã n na n tɩ komse wilgame tɩ Egypte tẽngã taoor dãmba ane AES tẽmsã taoor dãmba bãmb me wilgame bala tɩ pak n tar kãngã na yɩ sababo tɩ bãmb tõoge n paam sã n yaa ne vɩɩsem sẽn wa n tɩ yɩɩda n tõog n tʋme tɩ arzɛka tõog fɩɩ la yidgi sã n yaa ne tẽmsã pʋgẽ la koɛɛs sẽn wa n tɩ baasdẽ yaa me tɩ Egypte tẽngã taoor soab wilgame tɩ bãmb yẽ raaba bãmb datame seg Burkina Faso tẽngã taoor soaba, Mali tẽngã taoor soaba, leb n paas Niger tẽngã taoor soaba tɩ b tõog zĩnd sõse tẽmsã yidgr wɛɛngẽ. Saban TV get bar pus la bar kusgo ki ba kwesa sẽn da bẽnd wẽ tɩ tõe n yak n pʋɩ yãmb la wotone d na n kõ zabre ki ba bɛda wakat.